Ndai choose base hpe e anhte ni computer hta e gara hku install galaw na tsun dan na hku re. Ya ndai zip file gaw download galaw da sai rai nga ai. Ndai choose base hpe lu down na matu ngai YouTube hta rai jang gaw description hta bang da ya na link hpe, Facebook hta rai jang ma link shahkrat da ya na. Ok, ndai hpe zip file hpe run na, ndai extract here hpe run sai. Nai hte hpam sum nga ai wa na me, ndai choose base hpe hpaw na re majaw, left click lahkawng lam hte dat na. Nai hku bau hkra wa sai nga jang, install hpe dip na. Ok, ndai kaw gaw anhte ni ndai ntsa na I accept nga hpe anhte ni wa di ya na. Next bai matut dip na. Ndai kaw gaw anhte ni ndai choose base 5 hpe ndai desktop ntsa mara mayu jang, ndai aman chit tawn da u, mara mayu jang, ndai hku la kau, ngai gaw mara mayu ai. Ok. Next hpe bai dip na. Install bai dip na. Ok, ndai kaw e, anhte ni finish hpe hkan dip dan na. Matut na me ndai choose base bat file nga hpe e dip na. Ya ndai kaw mung, ndai 1 hpe install galaw ngu sai majaw, ndai 2 hpe install galaw ai ga rai sai. 2 hpe left click lahkawng lam hte dat na. Ndai update nga kaw bai dip na. Ndai finish hpe hkan dip ya na. Matut na me ndai number 3 wa hpe bai left click lahkawng lam hte bai hpaw dat na. Yang ngut sai jang, yes. Ndai next hpe bai dip na. Install hpe bai dip na. Ndai finish hpe bai dip na. Ok, ya anhte ni install galaw awng dang sai re. Dai majaw, ndai hpe close kau sai. Ya ndai gaw desktop ntsa yu ga yang, ngai na choose base 5 ya install dat ai wa ndai wa rai nga ai. Dai hpe hpaw dat na. Left click lahkawng lang hte hpaw dat sai. Ya ndai gaw, anhte ni gaw cancel hte kan di dan na, ndai close hpe di dan. Ndai gaw new project. Bai ya choose base gara hku lang ai nga hpe, hpang na video hta bai yu mu ga. Ya gaw, ndai choose base hpe install galaw ai gaw rai sai hku re.